The old man was right. Atreus already here. Youngster won't beat me. E3 has captured the forge. Yao? Yeah, there's not much food in the caves. Mostly bears and cave fish. We'll have to rely on those. Tilbu. Yeah? Shot Ekman! Yao? Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Keep watch for trolls. They lurk all over this place. Já, hver þar? Tilbúin. Skipan. Satt. Já, ég vil. Samþykkt. Já. Satt. Tilbúin. Já. Já, satt. Já. Skipan. Já. Hver þar? Ég vil samþykkt. Skip, já. Samþykkt. Hver þar? Tilbúin. Satt. Já. Skipan. Já. Tilbú. Satt ég við. Skipan. Samþykkt. Tilbú. Já. Já. Satt. Til orustu slag. Já. Samþykkt. Já. Tilbúin. Samþykkt. Já. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Já. Hver þar? Já, ég vil. Já, samþykkt. Ég vil. Já, samþykkt. Ég vil. Skipan. Satt. Skipan. Já. Samþykkt. Timbersveit, timbersveit. Já. Já. Hver þar? Satt.
Já, samþykkt. Satt, já. Samþykkt. Ég vil. Hver er þar? Samþykkt. Já. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Much gold has collected at the cave's pillars. We should mine there. We have captured some of Ytrid's fishing boats. Ég vil, já. Ég vil. Satt. Trolls! Ég vil. Samþykkt. Já. Ég vil. Til fyrir þar, samþykkt. Já, satt. Ég samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Já. Tilbú. Já, samþykkt. Skipan. Hver er þar? Tilbú. Já. Skipan. Samþykkt. Tilbú. Samþykkt. Ég vil, já. Samþykkt. Já, ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Satt. Ég vil. Samþykkt. Já. Samþykkt. Tilbúin? Já. Satt. Ég vil samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Já. Ég vil. Samþykkt, já. Satt. Já. Tilbú, satt. Ég vil. Samþykkt, já. Já, samþykkt. Hver er það? Já, til skipan. Ég vil. Já, satt. Til skipan. Ég vil. Já. Tilbú. Samþykkt. Já. Atrás. Hver er það? We have captured some of Ytrid's fishing boats. Ég vil. Tilbú. Já. Já. Tilbú. Samþykkt. Já. Hver er það? Skýr. Samþykkt. Satt. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Skipan. Ég vil.
Where are... Eitri has almost finished the boar. We must stop him. Já. Hver er þar? Já. Ég vil. Satt. Ég vil. Já, satt. Já. Samþykkt. Satt. Samþykkt. Tilbú. Já, ég vil. Samþykkt. Ég vil. Fyrst skipa. Samþykkt. Já. Samþykkt. Ég ferir þar. Skipa. Hver er þar? Já. Já. Hver er þar? Satt, ég vil. Samþykkt. Já. Ég vil. Satt. Já. Til já. Satt. Skipan. Já. Satt. Ég ferir þar. Samþykkt. Já. Sjá. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Til orrustu slag. We have captured some of Eitri's fishing boats. Já, já. Skipa til orrustu slag. Hver er það? Tilbúin, ég vil. Skipa. Tilbúin, satt. Tilbúin.
Já. Ég vil. Fyrir það, samþykkt. Tilbúin. Til orður það. Tilbúin. Fyrir það, satt. Til já, ég vil. Samþykkt. Satt. Samþykkt. Tilbúin. Já. Samþykkt. Já. Til skipan. Tilbúin. Já. Satt. Ég vil. Samþykkt. Skipan. Tilbúin. Skipan. Ég vil. Samþykkt. Já, skipan. Til ég vil. Samþykkt. Skipan. Ég vil. Já. Satt. Samþykkt. Já. Hver er satt? Ég vil. Tilbú, satt. Já, ég, já. Satt. Tilbú, já. Satt. Skipan. Já, já, fer er þar. Atrás. Tilbúin. Til orrustu slag. Satt. Já, fyrir þar. Samþykkt. Já. Tilbúin. Ég vil. Já. Samþykkt. Hver er ég vil? Já. Ég vil. Já. Thank you.
til skipa. Samþykkt. Ég fyrir það. Já. Tilbúin. Satt. Samþykkt. Atrás. We have captured some of Eatrich's fishing boats. Já. Já, samþykkt. Til orustu slag. Já. Satt. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Ég vil. Ég vil. Satt. Ég vil. Satt. Hver er það? Ég vil. Já. Samþykkt. Oh, did the time run out? Okay. Was it because I destroyed the base? Brock! How dare you steal my idea? Your idea? That's ridiculous. Why, I... Skult! What are you doing here? Thank you for building this boar for me, little friends. You have been quite predictable. Eitri, brother, this was all the work of Loki. He fooled us into fighting each other. He's stolen Freyr's gift. We've got to get that boar back. George, revenge!